Bisa, satu lagi di sini. Iya, oke. Iya, dipasahat ma tu hamu ianggo nami remaja naposo HKBP se-Resort Batu Aji. Selamat datang ma di hamuna sian hami atas nama panitia HKBP Betesda. Botima. Mauliate ma pasahat hami panitia suang-suang i di tuan rumah HKBP Betesda, di roha nami songon na menghadiri pesta pembangunan HKBP Betesda Resort Batu Aji Lama. Jadi di angka dongan remaja dan naposo divisi tertentu, naposo se-Resort Batu Aji Lama. Sudah siap ya? Sudah ya? Ya, siap semua. Oke. Jadi, asa palenggang dan gunting dohot pagali tangan ma hami dan parmusik nami. Ya, memang dari. Asa Sianjur Mula-mula, pinatu Sianjur Mula Tumpang. Asa ulaon nami ma gondang nami, remaja dohot naposo se-Resort Batu Aji Lama. Baen hamu ma gondang mula-mula. Ya, memang dari. Mauliate ma amang pande nami, tung diulopi hamu dope angka pangidoan nami. Nang pe nian, di hami remaja dohot naposo bulung se-Resort Batu Aji Lama. Nang ma nian somba nami Amanta Martua Debata, suang songon i dohot angka natua-tua nami na di tonga ni alaman on. On pe amang pande nami. Gabe, gabe. Nami. Asa Sianjur Mula-mula ma tu Sianjur Mula Tumpang. Ala nunga dibaen hamu di hami gondang mula-mula, laos uduti hamu ma muse gondang somba-somba. Mauliate ma amang. Diulopi hamu angka pangidoan nami. Dison hami remaja dohot naposo bulung se-Resort Batu Aji Lama. Dison buat hami songon silua nami, i ma ringgit sitio soara na pinatupa ni pamarentanta. Gabe ma. Jadi ingat asa andorang so hupasahat hami on silua nami on na huboan hami on, parjolo sahali unang ma bereng hamu sian godangna manang otikna, alai sian ias ni roha nami ma sude remaja dohot naposo bulung na manumpahi ulaonta. Gabe jala horas. Jadi asa andorang so liat hami silua nami on, naeng ma nian liathonon nami sahali manang dua hali di tonga-tonga ni alaman on. Asa ma nian liat gabe liat parhorasan dalan ni ngolu di hami sude remaja dohot naposo bulung se-Resort Batu Aji Lama, suang songon i di Resort Batu Aji Lama. On pe amang pande nami. Gabe, gabe. Asa liat hami silua nami on, baen hamu ma gondang na hombar tusi amang. Sedikit sitio suara na huboan hami dison, asa nian liat gabe liat parhorasan di tonga-tonga ni hami naposo bulung dohot remaja. Jadi, ala nunga huliathon hami amang pande nami. Asa pasahaton nami ma silua nami on di tonga-tonga ni HKBP Bethesda dalam rangka pembangunan. Jadi amang pande nami, asa hulean hami, hupasahat hami silua nami on, naeng ma naeng tingki pasahaton nami, suang songon i hupangidohon hami ma di angka dongan nami naposo bulung suang songon i dohot angka natua-tua nami dison. Gabe, gabe. Asa lam martamba nian angka pasu-pasu las ni rohanta di bagasan saborngin on. Ro ma nian ala natua-tua nami di laho mangapuli hami, mangapuli-apuli hami, mangolopi-olopi hami. Iya. Mangolopi di tortor nami. Jadi mauliate ma amang, asa hupasahat hami, baen hamu amang gondang olop-olopi amang. Gondang olop-olop. Na kira-kira baen hamu amang. Baen hamu. Na hinsa-hinsa baen hamu. Iya. Iya, jadi di hita angka horas. Iya, kota remaja naposo bulung. Asa ro ma hita mangolopi nasida. Anggiat horas roha nasida, horas roha nasida. Iya, ro hita di bagasan partingkian. Iya. Oke, baik, kita. Kita akan